La défaite honorable de Beto O'Rourke pour le siège de sénateur occupé par le républicain Ted Cruz, au Texas, ne permet pas seulement aux démocrates de nourrir éventuellement des ambitions nationales, en l'absence d'un candidat incontesté pour l'investiture à la présidentielle de 2020. Elle souligne aussi la lente transition à l'œuvre dans un État longtemps présenté comme un bastion inexpugnable du camp conservateur. Beto O'Rourke, considéré d'abord comme trop à gauche, a marqué les esprits en tenant un discours d'ouverture qui a contrasté avec le climat de guerre de tranchées qui pèse sur la vie politique américaine, et que l'élection de Donald Trump a renforcé. Sans renoncer à ses convictions progressistes, le quadragénaire a plaidé pour des compromis avec une fougue qui a rencontré un écho certain, au point d'esquisser une feuille de route pour les prochaines campagnes démocrates au Texas. La dynamique lancée par l'ancien représentant de la ville frontière d'El Paso a d'ailleurs essaimé dans le Lone Star State. Deux démocrates, Lizzie Pannill Fletcher et Colin Allred, ont ainsi conquis 2 circonscriptions, dont celle où avait été élu l'ancien président George W. Bush, 1989-1993, à Houston. 2 latinas démocrates ont également été élues pour la première fois à la Chambre des représentants, Sylvia Garcia et Veronica Escobar. Ces élections à la Chambre illustrent 2 lames de fond qui expliquent la transition texane, le dynamisme économique qui dope la population des grandes agglomérations, et la transition démographique à l'origine d'un vote latino croissant qui continue de favoriser le camp démocrate, comme l'a attesté une étude du Pew Research Center publiée à la veille des élections de mi-mandat, même si cette communauté est également celle qui participe le moins aux élections. Le camouflet du Kansas. Bailey Hutchison, l'ancienne sénatrice républicaine dans la même circonscription que Ted Cruz, avait invariablement